Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intaikan biyag itakat impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Betty, manipod probinsya ti Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Nasapa anabalo ti inami, ket tapno maitid na dagiti kasapulan mi nga agkabsat, nagdesisyon da ito'y nga agabroad. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Betty. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Apay nga itakalang anagawid manong JR. At dain naramid medyo pagadalan. O anya, nakaluto ka din iti kananta. Inapoy laang. Mang prito tanto laangan iti itlog inton madamdama. Ay, awan gayam. Nakasaritam ka din ni Uncle Dario no daing pawit ni nanang a kwarta. Napanak iti balay da uncle itay. Kat awan ka nupay manong. Nay, apay ngay. Naibusan ti allowance ko. Awan pa'y matimpawit na. Jakman amo ka ni nanang. Awan ka di text na kan ka. Awan nga rod. Di nantupay replyan dagiti text ko kankwana. Nakalipat sa motin da ya tao. Da ita nga rod manong. Amo namat nga isula ang tinamnamaan ta amang tad ka dagiti masapsapol ta. Naimbag man ta nakalagip kayo pay. Ha? Apay nga italang ngay mawag kayo. Pasensya ka na, anak ko. Nagadungamin ti pakakumkumikumak dito'y. Ado ti pakakumikuman yu dita? Uno, adamatan sa bali yu dita. Saan apod no dayta, anak ko? Nagabrudak tapno maipaay ko dagiti masapsapul yu kinimanong mo. Saan atapno agbiro kak iti asawa? Apay nga rod nga awan pay na ipaw iti akwarta. Amuyo ka di, makalawasan nga itlog ti si dami ka ni Manong JR. Naimbag kayo ang taadalat ta itlog. Siyak ngay dito'y. Kat, kaano kayo nga makapawit? Inton bigat. Say-saya atin yu ti panagadalyo dita, ah. Iti kasta at damal pasyo. Urayan mi ti pawit yu. Naynayunan yu kuma, takasapulan mi ka ni Manong ti kwarta. Adaak, Uncle Dario. Magkape ka pa, anakan. Tadamot kamuti di tayo, soon ati kapim. Saan akapi ti gagarak, Uncle? Umay ko lang alaan ti kwarta nga impawit ni Nanang. Ay, wan. Iso ti ginagara ki di sentro itay. Mabitlaan, ha? Manuti impawit na aya, Uncle? 20,000 ka, anakan. Pagbingayan nyo kano kanimanong mo. Agyaman ak, Uncle. Kita nyo, ha? Sana tila pangigas-gastusan nyo kanimanong mo. Di yung gastusan ti kwarta ang agrigatan ti inayaw kadag ti awan kas-iskan na abanag. Wan, amumi dayta, Uncle. Saan ang masapul nga ulit-ulitan niyo? Mabit man lang, Betty. Oh, apay ka di, Uncle. Adalamapan ko gatangan. Sino di lalaki nga inkuyog mo iji palayo? Lalaki? Nakanumot inkuyog mo kung nadagiti kaaro ba yaw. Sigun kadakwada ket natayag anak ko tong. Ah, ni Ramil dayjay, Uncle. Ramil? Awan mat siguro ti dakas na, tanobyok mat ni Ramil. Hanggang ubing kayo pa'y. Narigat ti mailawan ka anakan. Amumi ti limitasyon mi anya. Ay pangaasim ha. Di ka mang paspastra kiti kumpurme iti balayaw. Di nakpagdanagan, Uncle. Taamok ti araramidat. Panyan tulangan ti ibagan ni nanang yo kanyak no bilang ta mailawan kayo. Ang mga no panunutan na abinaybayan kayo kanimanong mao. Nga ti ibagam, Betty. Api na umaynak dito balayo. Agdadagsanak, Ramil. Anya? Agdadagsanak, kunak. Anya ti aramidan ta. Sigurado ka kadi masikog ka? Wan. Kita ti result ti pregnancy test ko. Amangan mat, no adam amom. Ay, jak kayat, Ramil.
Amang ano isupay ti pakaisagmakak. Sana nasaya at day tapang panunutam. No kasta ti kunam, di saan. Kabalan tamat siguro at akdaran. Adamot balay apag naudan ta no bilang. Sa bagay kan may isa. At dahi di abroad ni nanang mo. At damat ipaw-pawit na kwarta. Agpudno ka man kanyak, Betty. Anya ti kayat yung ay pudnok, uncle. Pudno ka di sayang gusang amasikog ka. Ha? Sino tinakadamagan niyo, uncle? Sana napatag no asino tinangidanon kanyak. Ti kayat ko amaamuan ita, kat nupudno tinaidanon kanyak. Kuha, uncle. Pudno ka day, amasikog ka. Wen, uncle. Asino tinakasikugan ka? Day jay aramel? Wen, uncle. Oh no, day tanti bagbagakan ka ini. Anyang iti ibaga tayo kaninanang yaw no agawid. Kano nga agawid ni nanang? Agbakasyon inton umay abulan. Hoy na, jak ammo ti aramida kada kayong agkabsat. No dantumat may ibaga kat diyo ipang pangag. Oh, anya nga ita. Nailawan kayo lakat nga rod. Anya tinaramid mo, Betty? Uray agungat kayo, nanang. Tanalpasan. Si Kamot JR. Apay adi mo binantayan ti kapsat mo. Awan amok dita. Iso adi nag-irama na sermonan nanang. Sikat inauna. Apay. Siyak ayatin ang ibaga nga agpasikog ni Betty iti dahi aramil. Saan mo't? Kasanon ti panagadal ita ni Betty. Agikata ko, nanang. Anya? Agdan na kamin ka ni Ramil. Isumat lang agdadagsan akon. Uray siyak nanang. Agikatak matan. Una yan ti kasta nagbanagan yung agkapsat. Ato ti arapap ko para kada kayo iso ang nagabrudak. Diyak kayat ama pasaran nyo ti ado arigat ang nagdalanag. Anya, mangmangagdak ka de, ha? Diyak amuno anya tinagkuranga kadagiti anak ko, manong. Di mo pabasulan ti bagay, mating ko. Nag-abroad ka, tapno maitid mo na iti kasapulan da. Urisak mo, sana ka nagkurang ng bagbaga ka nakwada. Kas jay latamat tinapasamak. Kasano pa'y ita, manong? Saan pa'y analpas ti kontratak? Awan pa'y urnong ko. Natangken ngamin ti ulo da. Anya ti rumbang ngaramid. Ti kayat ni Betty. Agdanadan kin ni Ramil. Kabailan mi ti bagi mi, nanang. Uncle Dario. Mangipawit kay lang iti kwarta. Itikas na, adagastusan mi. Saan kumakasta ti panagsasaom iti inam ka anakan? Pudno mo ti bagbagak, uncle. Di yun panggapan alapdan ti relasyon mi ka ni Ramil. Tauraan niya pa ti aramidan niyo. Ituloy mi ti ayan ayat mi. Naibusan ti abasto tayo, Betty. Di gumatang manan. Awan nga rodan igatang tayo. Awan ka di pa impawit ni nanang mo. Ni nanang ti umawawag. Agulimak ka, takasaritak pa'y ti inak. Ibagam, nga agipawit iti kwarta. Hello, nanang. Kumusta kayo dita Pilipinas? Awanan may saang mi, nanang. Anya? Nalipatan yumat nga minan tinagipawit. Awanan ti kanan mi ditoy. Ni manong mo JR nga eh. Awan ni Manong JR ditoy, nanang. Ada iti ayan tinobya na. Manmanumatan nga gawawid. No kasta. Nagdenadamatan itinobya na. Awan matdakas na. No mga sawa matan. Anya? Mangipawit kay man kit diti kwarta, nanang.
Kas na ko nakitayan, awanan isa ang mi ditoy. Di mi kayat ti matay iti bisin, nanang. Kwentaam ti utang mi, tagbayad ako, Nana Alicia. Ay, simbang putan ti impaw it ni nanang mo. Mano ti utang mi ay tagbayad akon. Nagasat kalaunay balasang ko. Nagasat? Tauray adan pamilyayo. Adalat ta ipaw it ni nanang yo para kada kayo. Rumbang laang, taanak da kami mat, Nana. Saan nga amin nga ina, kat kasta ti kapanunutan da. Iso akitaan nyo. Di kay agbalin nga abusado. Iti kasta, makaurnong mati inayo para iti bagina. Agtrabaho kayo mat. Anya? Saan atong palbyag kat napig sa ti inayo nga agtrabaho, balasang ko. Sursurwan nyo ti tumakder iti bukod yo asaka. Ta desisyon nyo mat tinakiasawa anasapa. Di mo mat imbagbaga nga agawid ka itamanong. Agsubliak matladagos. Umay ko lang alaan ti bingay ko iti kwartang impawit ni nanang kan ka. Okay. Mabit lang, taitid ko tibingay mo. 1, 2, 3, 4, 5. Oh, Ni, apaya 5,000 laan. di ka pa'y agyaman, tadabingay mo. Ngam apaya tayo ito'y laang. Kat no 20,000 ka numati impawit ni nanang kan ka. Di bali tawan pa'y matputot mo. Awan pa'y ngam kasapulan mi matlaon na iti kwarta ita. Utang ko pa'y laang ti 5,000. Bayadak to kan ka, no adamanan ipawit ni nanang. Makitagtaggadan ni Ramil ita, Betty. Awan pa'y uncle. Anya? Awan pa'y trabaho na? Di na kano kayat ti makitagad, uncle. Awan mat ngamin mayat apakitagadan dito'y lugar tayo. Anya nga Roger aramiden na iti palayong ay. Awan maturog latan. Makitaggad kay mat ngamin. Iti kasta, anda igatang yo kanag iti masapsapul yo. Saan ka na tala agur-uray ti ipawit ni nanang yo ti aramiden yung agasawa? Kontrolan nyo mati boses yo Kitkitaan nyo nga do ti lumablabas. Makasidsida kiti karnit baboy. Awanan kwarta tayo. Umutang ka pa lang ay ti istor ni Nana Alicia. Kasano no saan ngagpautang? Ibaga mabayadan tayo, no adda ipawit ni nanang mo. Good payer tayo mata. Anya kay ti ikarek, kat nabayag matan nga awan impaw-paw it ni nanang. Agipawit to day jay. Igulpinan to siguro. Ipadas ko ti mapan, no ikanak. Di bale tagbayad tamat. Santa nga itarayan ti utang ta? Sigapay nga ron ti mga awir iti putot mo. Tamapanak iti ayan ni Nana Alicia. Naimbag amalim yun, Nana Alicia. Mabalin ka dito. Unaan kan, balasang ko. No imay ka tapno umutang manan, awanan ti maipautang ko, Betty. May sakilo laang mat akarnit baboy, Nana. Kas na ko nakitayan, awan ti maipautang ko. At idugan ti listaan nyo dito istor ko. Bayadan min tumatlaang, Nana. Kasano ko maamakabayad kayo? Kat agpada kayo matkan nila kay mo asadhon. Adamat ipawpawit ni Nanang. Pasensya kayon. Ngam sa anak pa'y lang nga agpautang ita. Agyamanak tay mawag kayo, Nanang. Imawag akta kayat kayo akumustaan. Natanglaangan ti sidsidami dito'y, Nanang. Kwarta manan? Kaano pa idi na udi nagpawit kayo? Kwarta manan?
Di yu pa'y saludsudan no kumusta matan di kasasaad ko dito eh. Anya, Manu atawanan ngagtarab-trabaho ak dito abroad. Ngam aging gaita, awan pa'y urnong ko. Gapu kada kayo, Betty. Gapu kada kayo kinimanong mo. syempre, anak da kami nanang, rumbang laang at tulungan da kami. Saan kayo matan nga ubing? Kabailan yun ti makitagad para iti bukod yu abagi. Pagkitagadan mi ko manubilang, saan kami mat a professional nanang? Saan kay anak katurpos? Ngamin, inunayo tinakiasawa ken nang asawa. Ket ita, panawan matan tapno tumakder kayo iti bukod yu asaka. Kasla saan kay nga ina iti kasta pa nagsasauyo kanyak. Awan pa'y sirserbiyo. No kastamat laang, nasaysayatan nga i-block kayo. Agsapol kan iti pakitagadam, Ramil. Apay pailaang. At damat ni nanang mo nga agipawit iti kwarta. Awanan. In-block kon. Anya? Apay mat. Saan tayo anam-nama na mangipawit pa'y dayjay? Managing bubukod nga ina. Anya? Para makita no asino ti mga sikasuken kwa na inton saanan ang makatrabaho. Anya ngamin ayat imbagana kan ka. Sinermonan nakmanan Saan lang nga ita ti aldaw kunak tumad. Imawawag ka din ni nanang kan ka, Betty. Sana ka makontak ni nanang ta in-block kon. Ha? Kaano ba? E di napalabas sa bulan, manong. Apa yung in-block mo? Wen tasirmon ti mangmangag ko tunggal umawag. Si Kangay, di nakasirsirmunan aya? Agpada talaga yam. Sinermunan nakmat. Iso nga in-block ko mo't Agraman Facebook. Iti hasta. Saan nak ama kontak? Ganaban na managing bubukod tumad. Nagawid gaya man ni nanang. Wen, nagpasyar ka nung iti ayan da Uncle Dario iti na minsan. Apay, saan ang nagawid dito balay? Awan mo ta nagpakpakita kada kami. Kat no makabulan nan kano dito Adab-abangan na nga storage sentro. Aya? Wen, 5 basak ijay idi na minsan. Ngam saan nakmata kinasarita ni nanang. Nasakit siguro tinakam na idi-imblock ta. Ay, anya nga tati aramidan tamanong. Tinasayaat. Ipadas mo mo ti mapanitian na ading kao. Itugot mo ti apo na. Bareng maay ayo tirik nana. Kat mapakawanda ta. Adamat gayam istoryo dito'y sentro, nanang. Ne, si kamat gayam day ta, Betty. Nadamag ko nga da istoryo dito'y, iso nga imayak. Kumusta kayon? Kaasi ti apo, nasaya at aklat tamat. Nasaya at ano kasta, nanang? Adda ka di masapul mo. Awan matkit di. Kaya't kayo laang ang makita. Nilakay mo ngay. Ada trabaho na itan, nanang. Mabit lang ang tamangirwarak ititas. Agkapitapay. Apay akas jay, uncle. Diyan niya kaanakan. Kasla dayo tirik na ni nanang kada kami kanimanong JR. Nasakit tinagam na kada kayo. Ha? Naapay mo't ngamin nga in-block yu ide. Amuyo ka de ang nagsangsangit diti balay idinagawid. Ado ti arapaap na kada kayo, ngam napaay kanulaang. Imbaga na dayta, uncle. Wan, da kayon tumot ngamin kanimanong mo. Awan dengdenggen yu asaw. San kay pala anakalpas iti panagadal yu, ngam nakiasawa kayo kit den.
Mano atawan a sinuportaran da kayo nga uray adnan asawa yaw. Ba nagapagyamyamanan mi launay kaninana ang uncle. Iso nga anusan nyo ti inayaw. Ta grabe nga stress ti impaiyo kan kuana. Ay aywan yo. Ipanagnak yo kan kuana nagbalbaliw kayon. Bareng maagasan ti sakit tinakam na. Gapu iti kamali a desisyon mi iti kabsat ko, mariknak nga adayo tirik na ni nanang kada kami. No kasta amakitkita na dagiti apuna, ket maya ti isem na. Ngem no da kami kanimanong ko ti kasangsango na, saan a makaisem. Di mi met mababalaw ni nanang, gaputa amumi ada kami tinagbidot. No pay kasta, mangnamnama kami latta, adumteng ti aldaw nga agsubli ti sigod, alinangan mi asa nga pamilya. Alakastan kat agyamanak iting kay panangidrama iti pakasaritaak. Tuy pagayam mo, Betty. Agyamanak iti da iti pakasarita ang pagayam Betty. Ala, anusan nyo ti pannakilangan ti inayo kada kayo. Taan niya nga rod, kat pinaayo iti arapaap na kada kayo. Kat ala, pakitaan nyo iti nasayaat, tadumteng tumatlaang ti kanito, asumaya at to, ti pannakilangan na kada kayo. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Betty. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Charlotte Lete Selo, kaniti madireksyon Virgie Paclay. Computer recording technician Mark Molag. Kan musika Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.